สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ share nyi share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. Aˉ meh haˉ kaꞈ maˇ g'a taˆ la ve, aˉ meh haˉ htaˇ chaw คนละครึ่ง หมูกระทะ ca caˇ e leh, caˇ maw jaˇ e leh le, caˇ maw jaˇ e leh, maˇ gaˬ la ve aˉ hk'aw hk'e te leh, awˬ yaˇ awˬ leuˉ poˬ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ. Aˉ meh haˉ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ maw jaˇ e leh le, meuˇ a maˇ gaˬ la leh awˬ naˉ hk'e te leh, maˇ k'awꞈ taˆ la ve mehˍ, aˉ meh haˉ htaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ a laˇ, hk'aˬ hk'e le. Facebook paˇ awˬ maˇ k'o, YouTube paˇ awˬ maˇ k'o, hk'aˬ hk'e le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ meh haˉ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. คนละครึ่ง teˇ ca caˇ chehˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ma le, awˬ yaˇ awˬ leuˉ poˬ k'ai-oˬ ve. Hk'e te leh, ngaˬ kaꞈ maˇ taˆ la-oˬ ve le, awˬ leuˉ poˬ k'ai jaˇ-oˬ leh naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ-oˬ laˇ, โครงการคนละครึ่ง nawˬ hui kaꞈ, oˬ htoˇ yaꞈ nyi-aˬ, aˉ hk'aw mawˇ yehˇ hkui ca vuiˬ e te ve le. Teˇ nyi ve awˇ haiˬ pa g'a ve naˉ, oˬ htoˇ ngaˬ g'awˬ mawˇ g'awˬ yuˬ keu sheˍ leh mehˍ, k'aw haˍ baꞈ g'a k'awꞈ htehꞈ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, oˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Le, a lo, mawˇ mehˍ, chi maˇ ehˍ dawˇ kaꞈ, a lo, mawˇ hk'aˆ leh le, chi maˇ ehˍ yuˬ keu kaꞈ, a lo, awˬ hiˉ teˇ k'ai ve k'oˆ ma chi beuꞈ chi mawˇ yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ lawˬ a ve mehˍ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ le, teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ cawˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu a laˇ naˉ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ cawˬ pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ leh, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ-oˬ, ca maˇ mawˬ heˆ YouTube paˇ awˬ ve. Wow, YouTube paˇ awˬ 213 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law vaˬ. Oˬ, maˇ nga mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkeh law daꞈ shaˍ le, chaw hpawˇ hpawˇ ve a g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ, awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ law vaˬ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ naˍ dawˇ leh le, kaˇ daꞈ chehˇ a ve law mehˍ. Chehˇ a nyi awˬ le, ngaˬ chehˇ a nyi awˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ lehˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Teˇ hkeh law daꞈ a shaˍ le, chaw paˆ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ teˇ hkeh law daꞈ a shaˍ. Teˇ hpaˍ k'o teˇ hkeh gaˬ la ve le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o e, kaˇ hkaˉ ve k'oˆ le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˉ ve mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le, dawˇ a ve hk'e le maˇ k'e naˉ, dawˇ a ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ mehˍ le. Teˇ hkeh law daꞈ a shaˍ le, chaw paˆ uˉ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o kaꞈ shaˍ g'a maˇ ve mehˍ le. Piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve mehˍ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o shu aꞈ oˇ hk'e piˇ ceˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ le. Neˇ hui hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ k'o neˇ hui shu aꞈ kaꞈ oˇ hk'e piˇ ceˇ le. Chi lehˬ awˬ tehˬ tehˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ naˉ. Oˇ, hk'aˬ pawˆ lehˬ teˇ hkui Facebook paˆ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˉ. Facebook paˆ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˉ. Facebook paˆ ve Laˇ hu yaˇ 644 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Gaˬ la maˇ-oˬ law mehˍ le Facebook paˆ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˆ awˬ 315 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. YouTube paˆ awˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. A pi na le pa ai kaꞈ, caˬ sawˉ siˍ riˍ bon kaꞈ le, caˬ co caˬ tehꞈ htiˆ taˍ, Darwin le ehˉ chehˇ sha chehˇ sheˍ ceˇ, caˬ deuˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ deuˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ naˉ, ngaˬ awˬ meh g'aw hpiˇ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Win le kaꞈ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ meh haˉ htaˇ le meuˇ a maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw maˇ taˆ la ve k'oˆ ma. Aˉ meh haˉ chi awˬ hk'aw laˇ hkruˇ moˍ kaꞈ htaˆ ca yehˇ a nyi k'oˆ ma le, chaꞈ buˬ moˍ kaꞈ htaˆ yehˇ g'a law mehˍ le. Chaꞈ buˬ moˍ kaꞈ htaˆ kaꞈ hk'aw laˇ hkruˇ naˉ. Hk'e te leh, hk'e te leh yehˇ a nyi leh yehˇ g'a law le. Aˉ meh haˉ htaˇ ca yehˇ oˬ. Taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ 11 pa, 12 nyi g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ law k'o shu yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ le. G'a oˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ, maˇ yehˇ ve law k'o naˉ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le, hpu baˬ lehˉ taˇ pa yuˬ ceˇ mehˍ le. Hpu baˬ lehˉ pa yuˬ k'o, shu yuˬ g'a k'oˆ leh, htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh, meuˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ le hkawꞈ meuˇ baˆ hk'a gaˬ meuˉ ve ceˇ. A lo meuˇ hpu jaˇ mehˍ le, jaˇ mehˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui awˬ le naꞈ uˉ te daꞈ leh haꞈ yuˬ daꞈ chehˇ heˆ ve mehˍ. Teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law chehˇ ve gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share naˉ le, g'a gaˇ กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ, haw jaˇ k'oˆ ma, haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ hk'e le k'ai k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ hk'e aˉ k'ai leh nawˬ hui geh awˬ a lo ceˇ maˬ meh, haw ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh, haw jaˇ naˉ, chi hk'e te laˇ k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve, sa taˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˉ hkaˇ ma k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ te hpehꞈ-oˬ dawˇ ve lawˬ le. Teˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le, teˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e te leh, te ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˉ hkaˇ ma k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo ve awˬ e lonˉ a shaꞈ leh ve htaꞈ pa taw, le dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le caˬ suhˉ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpaˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ te k'ai hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e le te le, maˇ yawˆ maˇ yaꞈ taˇ te mehˍ le. Te kuiˬ maˇ te kuiˬ ve chaw le, hk'aˬ hk'e taw-e te cawˇ ve chaw dawˇ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˉ hkaˇ ma k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ leh k'ai ve awˬ yanˇ naˉ le, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, dawˇ nyi leh te mehˍ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ kaꞈ te tuˬ yoˬ le. 17 taˍ leh 19 nyi teˇ ha pa January ha pa neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ ve awˬ meh keu-a ve le, maꞈ caˉ keu laˇ-oˬ le, maˇ-oˬ ve lehˬ keu laˇ peuˬ la yoˬ le. Teˇ hkoˇ maꞈ caˉ keu laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ leuˉ-a heꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chiˇ awˬ meh meh te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ te hawˇ laˇ mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o chaw maˇ jaˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, hk'awꞈ caˇ htaˇ chaw pyoˍ jaˇ ve awˬ yanˇ naˉ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ hawˇ g'a jaˇ. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ caˇ pawehˇ te kuiˬ chaw, awˬ kaˍ awˬ nyu ca vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ le. Pawehˇ hk'aw lo hawˇ la ve mawˇ maˇ heˆ k'o, le awˬ baˬ tawˆ la kaꞈ teˇ taw cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ chiˇ awˬ meh meh te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ te hawˇ laˇ mehˍ. Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ hawˇ sha ve le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o, a shu kaꞈ Laˇ hu veuꞈ k'aˇ veuꞈ gaˇ ve cawˬ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ veuꞈ gaˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ ti a tcuhˉ leuˉ-a heꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, te lawˆ ve 3000 baꞈ le. 3000 baꞈ ve chaw ngaˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ mehˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ ti leuˉ-a heꞈ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ le tawˇ chehˇ-aw ve yoˬ. 11 ha pa le, ha pa teˇ hkuˇ gaˬ law k'o, g'a hehˉ le tawˇ chehˇ-aw ve le. Hk'e te leh, Laˇ hu ha pa liꞈ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hawˉ te caˇ laˇ lehˬ te poˬ mehˍ le. Saˍ laꞈ yawˇ taꞈ yawˇ te laˇ ve le, g'a peuˬ le awˬ na teˇ caˉ awˬ behꞈ chehˇ heꞈ ve le. Hk'e k'o, 11 ha pa awˬ hk'aw lo g'a hawˉ tawˆ e tuˬ dawˇ law ve yoˬ le. Laˇ hu ha pa liꞈ kaꞈ, a lo awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve k'oˆ kaꞈ vaiˇ ve cawˬ e maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ 10 ha pa kaꞈ k'awꞈ peu e la yuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ maw law le. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ k'oˆ k'o vuiˇ jaˇ ve hk'e yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ 10 ha pa lehˬ shawˉ awˬ peu e ve mehˍ. Teˇ yanˇ k'o 11 ha pa 2 ha pa e teˇ ceuˬ le hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve kaꞈ, hk'e k'o naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hiˉ yuˬ ve le. Awˬ lawn k'o naˍ liꞈ awˬ yanˇ chaw neˉ hui aꞈ maˇ law aˬ laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ mawˇ hawˇ gaˇ ve le hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ kaꞈ le caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. 22 nyi taˍ leh 25 nyi le 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo bon pawehˇ lonˉ le, a lo hk'awꞈ caˇ ve teˇ k'oˆ a te law le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui hpawnˬ mehˍ le awˬ ti teˇ kaiˍ tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o te lawˆ ve 3000 baꞈ le, te lawˆ ve aꞈ le ngaˇ mehˆ cawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ pawehˇ te peuˬ aˉ leh le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ ve bon pawehˇ lonˉ a teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ hawˇ gaˇ kaꞈ le, awˬ meh chi teˇ hkui keu hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ k'awꞈ gaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ok le, mawˇ hawˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ poˬ. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ cawˬ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve le, lawˆ naˬ ve, cheꞈ naˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon Le chi lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˆ viˉ ca e teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, suhˆ geu naˆ tsuhˇ le ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi suhˆ geu naˆ tsuhˇ mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ lawˆ naˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve naˆ tsuhˇ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw mawˇ chaw kehˉ maˇ k'oˆ le, kanˉ te huiˍ jaˇ leh kanˉ te jaˇ leh cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ lawˆ naˍ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ a nyi le. Yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o shiˍ jaˇ lawˬ le. Peuˬ a peuˬ a law k'o saˍ laˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le mawˇ g'a feu hk'e ceh awˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ teꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ Hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi kaꞈ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi, 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 30 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ teꞈ chiˉ kanˉ le maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ leh awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ loꞈ la ve law k'o le, awˬ bon te leh le กดติดตาม le follow cuˇ lu k'oꞈ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a ve le awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh, teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le 30 nyi taˍ leh le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi 11 ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heh taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 30 nyi 10 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ 3 nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa k'ai leh, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi nyi saˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 30 nyi 10 ha pa taˍ leh, ha pa suhˉ 3 nyi 11 ha pa hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ teˇ puiˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ, kaˆ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ lehˬ maˇ kaˆ sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. K'o yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ yaꞈ la taˍ ve 20 taˍ leh 25 องศา ceˇ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ 33 taˍ leh 34 องศา. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ 8 taˍ leh 17 องศา ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve 40% cawˬ taˍ ve awˬ ti lehˬ จังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ ha ve 40% hk'e tehˆ g'a taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ. Peuˬ taˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ teˇ ha ve 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ hawˍ law le 70% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 70% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Gu heh leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le, saˍ leuˉ leh kaꞈ จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la naˍ maˇ shehˍ le. 30 nyi 10 ha pa taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi 11 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ iˉ kaˆ teuˇ ve le, iˉ kaˆ htoꞈ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai ve maˇ peuˬ ve yoˬ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti ดอยอินทนนท์ hpawˇ kaꞈ le, 9 องศา yaꞈ la ve ceˇ. 9 องศา lehˬ le shaˉ g'awˬ a kaꞈ mvuhˇ hk'aw caw caw k'ai-oˬ mehˍ le. Kaˆ jaˇ-oˬ ve naˉ le, 9 องศา yaꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, a lo moˍ fiˆ cuˉ daweh te leh nyi sha jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ ba mvuhˇmiˬ chaw law k'o g'aˇ hteꞈ ca guˇ toˇ chehˇ law mehˍ le. ดอยอินทนนท์ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ ve le hk'aw mvuh jaˇ ve teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le โครงการคนละครึ่ง g'a ciˉ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง yehˇ maˇ jaˇ ve le naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ awˬ hk'aw lo ve naˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Yehˇ maˇ jaˇ ve awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ lehˬ กรุงเทพ hpawˇ ceˇ le. Le awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le กรุงเทพ hpawˇ ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง plus yehˇ maˇ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi hpaw yehˇ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo le taˍ yehˇ k'ai tcuh ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus yehˇ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ กรุงเทพ ceˇ, naˍ baꞈ nyiˇ จังหวัดชลบุรี, naˍ baꞈ shehˆ จังหวัดนครราชสีมา, naˍ baꞈ awˇ จังหวัดสมุทรปราการ, naˍ baꞈ ngaˇ จังหวัดปทุมธานี ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ le yehˇ maˇ jaˇ ve chi lehˬ le โครงการคนละครึ่ง plus le nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ yehˇ-oˬ laˇ le. Hk'aˬ hk'e te k'oˆ htawˇ kaꞈ le nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, nyi a nyi ve chaw ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi le le yehˇ-oˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le yehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yehˇ maˇ jaˇ ve chaw กรุงเทพ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ teˇ le awˬ lawn k'o กรุงเทพ chaw awˬ ti uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ nyuꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo hpu taˇ ca pa yuˬ-e ceˇ leh mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ kaꞈ le hpu taˇ pa piˇ ceˇ mehˍ. Pa piˇ ve law k'o, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve hkawˇ hpiˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 60,000 baꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Taˇ ca hkehˍ guˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ hui hpu taˇ ca pa yuˬ mehˍ le. Shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve hkawˇ hpiˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 60,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ ve ceˇ mehˍ. A tcuhˉ tcuhˉ-e ve maˇ heˆ le. Nawˬ hui hpu ca pa yuˬ ve 1000 2000 teˇ le yaꞈ hk'aˇ muiˉ ve awˬ hpfuhˇ 60,000 baꞈ ceˇ. Laiˉ haˍ pfuhˍ k'ai-oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te yaꞈ le awˬ lawn k'o, te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teh taˍ ve le hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ heh jaˇ le htawnˍ hk'aw kaꞈ nyi a nyi sheˍ, shehˆ hk'awꞈ yuˬ haw leh muiˉ ve awˬ hpfuhˇ teˇ kaꞈ 60,000 baꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการนโยบาย hk'a peu-eˬ shawˇ yuˬ hk'awꞈ peuˬ ve ceˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le taˇ te mehˍ, taˇ te tehꞈ tehꞈ te le. Chi maˇ heˆ g'a caˇ ve nyi hk'aˇ taˇ suh le awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ chi maˇ heˆ g'a caˇ ve nyi hk'aˇ suh leh hk'e te ve law k'o le, nuˇ suhˍ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le neˇ hui maˇ g'a-oˬ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha tiꞈ teˆ naˉ le. Hk'e k'o mawˇ hawˉ paˍ mawˇ hawˉ ma teˇ hpaˍ k'oˆ ve โครงการคนละครึ่ง chi taˍ hpaw leh yehˇ ca ve awˬ hk'aw lo a loˇ mawˇ hawˇ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ g'a-oˬ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ k'o le mvuhˇmiˬ yaˇ hpu maˇ cawˬ ve naˉ le, teˇ htuˉ-ehˍ vuiˬ ve ceˇ mawˇ vuiˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui โครงการ chi loꞈ la leh nyiˇ htuˉ shehˆ htuˉ kaꞈ vuiˬ ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ yehˇ-oˬ, teˇ nyi teˇ nyi yehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi a nyi ve chaw awˬ lawn teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ laˇ ve 352 laˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo yehˇ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, taˇ luˇ piˇ le, 11 nyi 11 pa g'uˇ suhˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ g'a yehˇ ve mehˍ. Maˇ yehˇ ve law k'o shu yuˬ hk'awꞈ heꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ nawˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a ve maˇ g'a k'awꞈ shuˉ-e tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ hpawˇ kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล le คณะรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'awꞈ yuˬ loꞈ-e leh jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ, kanˉ te ve a shaꞈ 76 hk'a gaˬ te tcuh cawˇ leh k'oˆ leh le, oˇ hk'e k'oˆ leh jeˬ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ dawˇ ve le, chaw yaˇ chi awˬ g'a chehˇ mawˬ kaꞈ, 80 90 100 hk'awꞈ leuˉ caˇ caꞈ maˇ g'a chehˇ le. Hk'e k'o, hk'e taw taw kanˉ awˬ taˇ te tcuh jaw loˬ le awˬ lawn k'o, mawˇ la k'o chehˇ caˇ piˇ-oˆ le, kanˉ teˇ te tcuh law k'o kaꞈ le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ maˇ g'a-oˬ le. Mawˇ la k'o-e chehˇ a leh guiˇ toˇ guiˇ le laiˉ ceuˬ te piˇ le. Hk'e k'o yawˇ hui k'oˆ ve 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ kanˉ te tcuh cawˇ leh k'oˆ leh le, awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ k'o maˇ te cawˇ le, 60 hk'awꞈ kaꞈ pehˇ-oˬ naˉ, a maˇ te le k'oˆ k'o le, 60 hk'awꞈ ceh kaꞈ le, hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ chehˇ aˉ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ naˍ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o le, chaw yaˇ chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kanˉ teˇ te hpfuhˍ shiˍ teˇ caꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ-oˬ ve awˬ ceuˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ ca cawˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'e k'o lehˬ, 60 hk'awꞈ kaꞈ pehˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ leuˉ chi ma ma taˇ te tcuh laˇ loˬ le. Chi kaꞈ naˉ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teˇ hpaˍ pa ve htaꞈ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le a lo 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 lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แก๊ง call center hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ mehˍ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca vaꞈ ve law k'oˆ ma, ปทุตาอยู่ ภูธรภาค 5 le, แก๊ง call center hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve ceˇ. Hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve ceˇ, แก๊ง call center awˬ moˍ le cuˇ le อำเภอแม่ริม le ตำบลดอนแก้ว teˇ taw hpawˇ law ceˇ mehˍ. Yehˬ daꞈ jeˇ ve, 100 pa ve a 120000 hpfuhˇ ve yehˬ lonˉ daꞈ jeˇ ve ngaˬ leh le, a laˬ hk'e 30 g'aˇ ceˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ coˇ kaꞈ hpuˇ a law ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, iˉ kaˆ hk'aw suh pawˆ hpaw e ve ceˇ le, 30 g'aˇ hpaˆ ve chaw yuˬ g'a ve awˬ 20 g'aˇ teˇ yuˬ g'a ve ceˇ teˇ hpaˍ k'o hpaw e ve naˉ le. Poˬ htoˇ teˇ hpaˍ law k'o yehˬ nyiˇ htehꞈ ve a kaꞈ g'awˬ pawˆ ce leh leh hkui g'awˇ kaꞈ hteh ve ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ hk'aw pawˆ loꞈ e, iˉ kaˆ k'awꞈ lawˇ e tawˆ e maˇ gaˬ taˍ nyi k'awꞈ g'a yuˬ g'a heˍ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve mawˇ kaꞈ poˬ htoˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve chaw ceˇ k'o, hehˆ paˍ chaw ceˇ k'oˆ ma visa guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ kaˍ ve law ceˇ. Le hk'e te leh yawˇ hui mehˍ hehˆ paˍ chaw hehˆ paˍ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve law ceˇ k'o, แก๊ง call center te ve le. Hk'e k'o yawˇ hui k'oˆ ve aˬ, teˇ g'aˇ ve a le g'aˇ hpfuhˇ, oˬ, g'a maˇ jaˇ law vaˬ le, หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน poˬ htoˇ teˇ g'aˇ ve a le teˇ laˬ nyiˇ laˬ g'a ve ceˇ. Oˬ, shu aꞈ hiˍ caˇ k'ai chi ma ma le. Poˬ htoˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ teˇ law ceˇ mehˍ. Hk'a peu-eˬ 30 g'aˇ law ceˇ k'oˆ ma, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh hpoˆ chehˇ a laˇ ve naˉ le. A loˬ, hk'e te leh aˬ, hpaw e paˍ k'o hpaw e gaˬ ve ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o hpaw e maˇ gaˬ leh, nyiˇ htehꞈ ve a kaꞈ g'awˬ pawˆ ce la leh le hkui sheh hteh ve leh awˬ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ g'a ve kaꞈ laiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ le แก๊ง call center ceˇ cuˇ awˬ mehˇ rim teˇ taw hpawˇ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma awˬ moˍ lonˉ awˬ hpoˆ a leh le hehˆ paˍ chawˇ hehˆ paˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve law ceˇ chaw hkawˇ maˇ heˆ awˬ le แก๊ง call center le. A loˬ, chi beuꞈ chi le hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ naˉ jaˇ ve le nyi nyi a shu yawˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hk'e te hiˍ caˇ k'ai ve le hk'e k'o, chi teˇ pawˆ a laˬ hk'e 20 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ le po htoˇ. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hk'aˬ ma ca hiˍ caˇ k'ai-oˬ naˍ maˇ shehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e k'o lehˬ yuˬ g'a law k'o dawˆ pehˍ ve k'oˆ ma ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ k'o nyi ma daꞈ jaˇ le chi hk'e taw taw maˇ te le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le แก๊ง call center hehˆ paˍ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ cuˇ awˬ mehˇ rim hpawˇ yehˬ lonˉ le daꞈ jeˬ ve ngaˬ leh hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te chehˇ law ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi taˍ nyuꞈ hpu htawnˍ hpaˆ hkaˇ hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi beuꞈ chi awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a te ve mehˍ le shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ ve awˬ hk'aw lo le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ ve k'oˆ ma leh le chi teˇ hkui DSI awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le แก๊ง le scammer k'oˆ ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve chaw online hpawˇ hiˍ caˇ ve kaꞈ le, oˇ ve online hpawˇ le nyiˇ ha บริษัท ceˇ mehˍ yuˬ g'a ve po htoˇ maˇ maˇ paˍ ka tu a tcuh ceˇ po htoˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te laˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh le, neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a kaꞈ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ moˍ geh awˬ naˉ le maˇ g'a ciˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ chaw kaꞈ le, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yehˬ hk'aw chaw suh laˇ ve k'oˆ kaꞈ laiˉ pawˆ sa taˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh chi kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ร้านเสริมสวย hpaw shehˍ ma ceˇ k'oˆ ma, a shaꞈ 47 hk'awꞈ ceh teˇ heˆ ve law le, yehˬ hk'aw aˉ poꞈ ve k'aˉ maˇ vuiˬ ve te leh sofa hk'oˆ suh tehˬ laˇ ve ceˇ. Suh a ve shehˆ nyi hk'e gaˬ ve hehˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ paˇ awˬ ku ve chaw awˬ piˍ nyuˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw kuˬ kaꞈ maˇ hoꞈ a laˇ leh le, oˇ ve paw teˇ tuˉ a ca kuˬ leh loꞈ e leh ca nyi a nyi ve chaw sofa hk'oˆ aˉ poꞈ ve k'aˉ kaꞈ maˇ vuiˬ vuiˬ te leh le suh laˇ ve ceˇ mehˍ po htoˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e naˉ suhˍ le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ law k'o chehˇ tuˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ tiˉ chehˇ ve ceˇ k'o yehˬ hk'aw le, yawˇ suh kuiˬ kaꞈ chaw kaꞈ a moˍ le a loˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ le, yaˇ cawˬ law k'o, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ cawˇ le chaw mawˇ a le. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ chehˇ cawˇ law mehˍ le kawˆ tuˬ cawˬ ve law le. Suh kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ le nyi a nyi sheˍ le shehˆ nyi gaˬ law ceˇ. Awˬ piˍ nyuˬ a laˇ htaˇ e leh chaw le suh ve tehꞈ suhˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi beuꞈ chaw maˇ oˬ ve awˬ suhˍ mvuh ve le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le uˉ nawˬ nehˆ k'awꞈ awˬ suhˍ caˆ piˍ ve htaꞈ pa taw suh ve le chi beuꞈ chi hk'e hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh nyi ma suhˍ a naˍ cawˬ leh nyi ma suhˍ viˆ suh ve teˇ hpaˍ peh jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ tiˉ law k'o kaꞈ le awˬ to maˇ chehˇ sha ve a naˍ cawˬ ve law k'o teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ cawˇ law le caˇ naˍ caˇ gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ le nehˉ hui suh kuiˬ kaꞈ shu maˇ mawˬ la ve law le. Chi kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh mvuhˇ awˬ หัวหิน hpawˇ chi k'oˆ ma หัวหิน hpawˇ yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ ve loꞈ meh chi k'o yaˇ ehˉ g'awˬ k'oˍ ve le liꞈ henˇ yaˇ raw daw a g'awˬ k'oˍ ve naˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh loꞈ meh chi teˇ hkeh le a miˬ ไฟฟ้า ceh a le g'aꞈ htiˍ ve chi k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ oˇ awˬ kaˇ le jiꞈ k'ehˉ tuˬ ve a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ htiˍ ve ceˇ po htoˇ le. Hk'e te leh liꞈ henˇ cawˇ yehˬ yaˇ ehˉ tcuh ve 20 g'aˇ chi k'oˆ ma teˇ hpaˍ k'oˆ k'o piˍ hkuˇ laꞈ sheh hkui sheh k'ehꞈ ve le hawˉ hk'aˆ paˍ suhˍ g'aˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceˇ naˍ jaˇ ve le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve a loˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'e taw taˇ g'aꞈ gehˬ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e ve a laˬ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le Bvuhˇ liˆ yuˬ maˇ taˆ e la ve mehˍ le. Bvuhˇ liˆ yuˬ maˇ taˆ e la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ law k'o kaꞈ naˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'aꞈ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve law k'o jehˇ a leh a yehˉ k'ai kaꞈ daꞈ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o yaꞈ k'aw liˆ te k'o le อุบัติเหตุ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ สติ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le sa taˇ chi le law kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'aw ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ vuiˬ htawˆ leh suh ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Le vuiˬ htawˆ leh suh ve laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ aˉ k'aˉ tcuh teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ iˉ cuˬ k'o tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ tawꞈ ma hehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yehˬ hk'aw kaꞈ kehˬ kehˬ lehˬ te chehˇ le peuˬ le taˆ le taˇ te chehˇ le awˬ lawn k'o vuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw le peuˬ le taˆ le naˉ hk'e naˉ beuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suh hpaw chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aˉ tcuh mvuhꞈ naˉ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ baꞈ guiˇ baˬ leh chehˇ le yehˬ hk'aw kaꞈ vuiˬ laˬ puiˉ ve le vuiˬ htawˆ pehˍ ve laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ lawˬ le. Chi hk'awꞈ paˇ hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi naˉ le vuiˬ law hpui maˇ k'oˆ le vuiˬ naˆ haˉ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw awˬ tawꞈ ma hehˇ jaˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ปวดท้อง บัญชีม้า k'oˆ ve le iˉ mvuhˇ ve บัญชี k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le บัญชีม้า k'oˆ ve chaw neˇ hui ve baꞈ awˬ meh te leh le shu hpu laˬ hk'aˇ maˇ htiˇ ve aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve chaꞈ le บัญชีม้า k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ a shaꞈ 48 hk'awꞈ ceˇ mvuhˇ awˬ จังหวัดร้อยเอ็ด hpawˇ chehˇ ve yawˇ lehˬ le บัญชีม้า hpaw piˇ ve law ceˇ hk'e te leh shu hpu laˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le บัญชีม้า hpaw piˇ leh hpu le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve kaꞈ 34 laˬ hpfuhˇ hiˍ caˇ k'ai-oˬ law ceˇ. Paw, chaw hkawˇ maˇ heˆ-oˬ le, chi ma ma kaꞈ hiˍ caˇ k'ai g'a-oˬ law mehˍ. Poˬ htoˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o le, taˍ nyuꞈ aꞈ maˇ poˬ le, taˍ nyuꞈ aꞈ maˇ poˬ g'aw g'aꞈ cha leh g'aꞈ cha g'aˇ sheˍ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, hpu chi maˇ heˆ g'a caˇ ve nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ cheuˬ jaˇ le, taˍ nyuꞈ cyber k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve le, cheuˬ jaˇ chi hk'e ve hpawˇ hpu k'ai laˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ cha leh awˬ leh meuˇ law k'o le, บัญชีม้า hpaw leh hpu maˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ ca te piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ cha g'a ve le, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ 34 laˬ hpaˆ g'a-oˬ law ceˇ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ le. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ nyi shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ paˍ ehˉ ceˇ k'oˆ ma a shaꞈ suhˍ hk'awꞈ-e ve teˇ g'aˇ ceˇ le. Awˉ k'aꞈ awˬ caˇ chehˇ ve aꞈ ca liꞈ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ ehˉ awˬ ha lehˬ ve naˉ le awˉ k'aꞈ le. Poˬ htoˇ hk'e te leh awˉ k'aꞈ g'aꞈ guˆ leh aˬ laˬ hk'e k'o suh ceˇ. Poˬ htoˇ yaˇ kaꞈ le, awˉ k'aꞈ nyu iˉ mvuhˇ k'o hteˆ la ve le, yaꞈ hk'aˇ awˉ k'aꞈ law k'o guˆ hpehˇ la ve mehˍ le. Yaˇ hk'e taˇ te hpehˇ mehˍ le, awˉ k'aꞈ chi kaꞈ yawˇ awˬ meuꞈ a laˇ leh nyi ma maˇ sha leh yaˇ g'aꞈ guˆ k'ai ve ceˇ. Poˬ htoˇ le hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, aˬ laˬ hk'e kaꞈ suh ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ suhˍ hk'awꞈ-e ve teˇ g'aˇ le awˉ k'aꞈ guˆ ve naˉ le. Hk'e k'o le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'e maˇ te hpehˇ cawˇ le. Yaˇ ehˉ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ law k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ ca te la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi. Hk'e te leh le yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ htawehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le awˬ pa awˬ e kaˇ g'aꞈ tawˆ-e le, htawehˇ tawˆ-e ve te ve chi awˬ poˬ htoˇ yaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ laˬ ve yaˇ awˬ pa awˬ e mawˬ a k'o ha lehˬ ve le awˬ hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ laˬ leh yaˇ nyiˉ pehꞈ ve laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le mawꞈ htawꞈ kaˇ htawehˇ te k'o yaˇ hk'a dehꞈ nyi a nyi sheˍ le, yaˇ hk'aˬ kaꞈ chehˇ a ve nyi a nyi sheˍ le awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ law k'o maˇ mvuh law k'o maˇ mawˬ ve le teˇ pawˆ pawˆ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ htawehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ htaˇ kaꞈ le nehˉ hui leh sa taˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le สติ teˇ hpaˍ piˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le po htawˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'ai shaˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุเฮอริเคน k'oˆ ve Melissa k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ Cuba mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ meuˆ loꞈ e leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ iˉ kaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 30 g'aˇ suhˍ ceˇ k'oˆ ma nuˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Caribbean teˇ taw hpawˇ le nuˇ Cuba mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le hurricane k'oˆ ve chaw cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te leh meuˆ leh uiˍ jaˇ ve naˉ le chaw kaꞈ 30 g'aˇ hpaˆ suhˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ-oˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o lehˬ, neˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ lawˬ le. Neˇ hui k'o neˇ hui mvuhˇmiˬ jaˇ-oˬ dawˇ ve, teˇ pawˆ shu mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ nyi a nyi ve chaw le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o neˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. K'awꞈ te leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ k'ai shaˍ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve le. พิเศษ le 2 ha pa 1 ha pa ve aˬ hiˉ ha 50 baꞈ chi teˇ hpaˍ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpfuhˇ baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ awˬ pon le gu hehˉ taiˍ peuˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ taˍ ve 134300 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ piˍ teˇ moˍ g'a chehˇ a ve, g'a laˬ chehˇ a ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Ponˬ laˇ htaˇ 1 ha pa ve 300 baꞈ mawˇ pa caˇ ve teˇ moˍ geh awˬ le, 2 ha pa พิเศษ le 1 ha pa ve aˬ hiˉ ha 50 baꞈ 2 ha pa htehꞈ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ 1 ha pa lehˬ 11 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le gu hehˉ taˍ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hpu g'a keu piˇ tuˬ ve naˉ teˇ g'aˇ ve aꞈ le 1150 baꞈ le awˬ piˍ 300 awˬ suhˉ 850 pawˆ a k'o, 1150 baꞈ hpfuhˇ 2 ha pa le g'a k'ai tuˬ ve. Awˉ lawˉ 1 ha pa 11 ha pa lehˬ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 1150 baꞈ le mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล gu hehˉ taˍ peuˬ ceˇ le. Gu hehˉ taˍ peuˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le gu hehˉ taˍ loˬ. Chi ve lehˬ hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a mehˍ. Hpu yuˬ tawˆ ve taˇ te mehˍ. Shu g'aꞈ yuˬ g'a ve law k'o le g'aꞈ chaˬ g'a ve law k'o lehˬ nawˬ g'a pa caˇ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi kaꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ. Yuˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ g'a caˇ k'ai awˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ muiˉ hk'awꞈ ve ceˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ teˇ mehˍ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o taˇ te le awˬ lawn k'o nawˬ ve caˇ hkehˇ nawˬ tawˆ baˬ ve hk'e le k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le te mehˍ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ naˉ le g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hkeh ceh tiˉ g'a caˇ ve le caˇ hkehˇ maˇ zuhˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o taˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o gu hehˉ taˍ loˬ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi 11 ha pa law k'o le mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 1150 baꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ leh le kehˉ pa tuˬ ve kaꞈ 80 baꞈ le 1 ha pa ve aꞈ naˉ teˇ g'aˇ ve aꞈ. Hk'e te leh loꞈ meh loꞈ hkiˇ oˇ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ 750 baꞈ ceˇ chi ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Peuˬ taˉ leh 20 nyi law k'o le บัตรคนพิการ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ chi hpu yuˬ g'a ve mehˍ. Nawˬ hpu คนพิการ 800 baꞈ g'a chehˇ ve oˇ ve hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ 200 baꞈ ve chi kaꞈ le. Peuˬ aˉ leh 24 nyi 11 ha pa law k'o le ponˬ laˬ taˉ htaˇ chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ hpaˍ a shaꞈ 66 hk'oˆ ve 1 ha pa ve 100 100 ve maˇ g'a heꞈ ve 800 baꞈ ve teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ ve le. 24 nyi htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o haˆ g'aꞈ chaꞈ nyi le nawˬ ve บัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ oˬ laˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ oˬ ve บัญชี shu huˆ baˬ oˬ laˇ oˬ laˇ le, ธนาคาร yuˬ baˬ laˇ oˬ laˇ le, haˆ chaꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o 24 nyi 11 ha pa htaˇ law k'o le, 800 baꞈ ve chi le hpu yuˬ g'a ve mehˍ le. Chi ve law k'o hpu yuˬ g'a ve mehˍ. Chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o haˆ chehˇ a nyi k'oˆ loˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o mehˍ le, g'a awˬ lawn k'o maˇ k'awꞈ g'a oˬ le, teˇ hkui teˇ hkui awˬ maˇ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ kaꞈ loˇ loꞈ la maˇ jaˇ, 1800 g'aˇ hpaˆ loꞈ la law le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 700 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. คลิปวิดีโอ te keu a laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ tcuhˉ piˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon awˬ bon g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, คลิปวิดีโอ Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube paˇ awˬ le, te keu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ g'a feu taˇ laˇ le, maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o naˉ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ Facebook paˇ awˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˆ viˉ cai naˉ le, yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, mawˬ ve mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le k'oˆ k'o le, awˬ tcuhˉ awˬ ma lawˆ naˬ ve awˬ caˆ naˬ ve suhˉ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve g'aˇ mvuh ku naˆ tawˆ e ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve lehˬ suhˉ geu naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma awˬ pon daꞈ ve le k'oˆ k'o le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve le, awˬ tcuhˉ lawˆ naˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve ceˇ le. Chi lehˬ naˆ viˉ cai le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh awˬ caˆ awˬ ma naˬ awˬ tcuhˉ awˬ ma lawˆ naˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ teˇ kaw ve 250 baꞈ le, oˇ laˇ ve law k'o suˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ เก็บเงินปลายทาง k'o ขนส่ง htaꞈ 50 baꞈ g'a piˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ hoˉ naˆ e ve k'awꞈ paˍ ve mehˍ. Ponˬ laˇ htaˇ le, siˆ tawˆ la hk'e leh naˆ e ve paˍ ve le chi le. Awˬ tehˬ tehˬ ve k'o chi hk'e naˉ le, naˆ e ve paˍ ve hk'e te leh saꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ ha haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve nehˉ a ve lehˬ le, awˬ tehˬ ve awˬ kehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi le, chi beuꞈ chi awˬ tehˬ ve kaꞈ cawˬ le, awˬ kehˉ kaꞈ peh jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ ve บริษัท teˇ kaꞈ te tawˆ a ve law k'o le, haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve chi ve le cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi lehˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ awˬ ma naˬ le, lawˆ naˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ dawˆ chawˇ a ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ hkehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chaw nyi kuˇ htaꞈ naˍ laˇ ve le. A loˇ chi ve bawˆ sehˉ leh nyi haˉ sehˆ haˉ te piˇ a leh a ciˉ hkeh laˬ-oˬ le. Hk'e te leh ngaˬ mawˇ geh kaꞈ k'ai a ve mehˍ le, yaꞈ kehˉ a seꞈ kaꞈ g'a dawˬ ve lawˆ naˍ ve law ceˇ. Naˆ tsuhˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ g'a leh le, mawˇ geh awˬ k'ai leh kaꞈ dawˬ leh chi kaꞈ bawˆ sehˉ leh taˇ nyiˉ k'oˆ ve law le, lawˆ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o chi bawˆ sehˉ leh suˆ yeꞈ piˇ a leh hkeh la lawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve peuˬ aˉ k'o le, uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ meuˍ sha geh ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ le. Le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le chi ve kaꞈ, uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ le, chi ngaˬ awˬ to taˍ naˉ leh g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve naˉ, nawˬ hui a htoꞈ maˍ laˇ le. Oˇ htaˇ k'o ngaˬ uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ. Uˉ hpu g'awˬ k'o uˉ guiˬ uˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ pawˇ naˬ peuˬ e yoˬ le. Uˉ hpu hpeuˆ a htaˇ chi le uˉ k'oˍ uˉ hpu g'awˬ laˇ kaꞈ maˇ naˬ k'o poˆ poˆ k'ai ve mehˍ le, g'awˬ a laˇ kaꞈ le. Hk'e kaꞈ maˇ naˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ nyi gaˬ k'o lehˬ uˉ k'oˍ guiˬ naˬ ve uˉ hpu g'awˬ ve, uˉ k'oˍ mvuh tcuhˆ g'awˬ ve le. Naˬ ve le suh lawˬ lawˬ e maˇ cawˬ k'oˆ ma uˉ hpu hpeuˆ ve chi le naˬ ve, a loˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Hk'e te leh le ngaˬ ยาดมสมุนไพร chi teˇ maˬ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ hpu tcuhˆ caꞈ maˇ g'a g'awˬ mehˍ le. Uˉ hpu tcuhˆ caꞈ maˇ g'a g'awˬ le, uˉ k'oˍ meuˍ ve kaˇ bvuhˆ ve sha geh ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o peuˬ peuˬ laˇ k'o shaˍ laˇ chehˇ ve le. A lo, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ yehˇ chehˇ ve le. A ma te le k'o ngaˬ kaꞈ migraine cawˬ ve k'oˆ ma, migraine a naˬ chi le, uˉ k'oˍ diˆ naˬ ve uˉ hpu hpeuˆ ve a naˬ chi maˇ na e chiˆ mehˍ le. hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ zuhꞈ maˇ bvuhˆ le dawˇ maˇ jaˇ laˇ kaꞈ a naˍ chi tawˆ la puiˉ ve. Hk'e k'o le taˍ naˍ gehˇ htaˇ le haˆ sehˉ yiˍ k'awꞈ taˍ sehˉ yiˍ chaw oˉ k'oˍ a haˆ sehˉ yiˍ chi haˆ yuˬ keu piˇ k'o hkeh awˬ lawn le. Hkeh awˬ lawn mehˍ le maˇ kehˬ hpehꞈ ve teˇ moˍ naˉ le, maˇ heˆ dawˇ k'o yaˇ nyi le chi ngaˬ awˬ to yehˇ leh g'a hpfuhˇ leh nawˬ hui a hto maˍ laˇ ve naˉ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve teˇ a naˍ mehˍ. Uˉ hpu hpeuˆ ve maˇ kehˬ hpehꞈ ve chi le. Hk'e k'o yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ a lo tawˇ yaw kaꞈ huiˍ jaˇ k'o chi beuꞈ mehˍ a shaꞈ gaˬ la leh naˍ maˇ suh le. Le tawˇ yaw kaꞈ huiˍ jaˇ. Hk'e k'o yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Huiˍ jaˇ. Tawˇ yaw kaꞈ huiˍ law k'oˆ ma le. Hk'e yoˬ mehˍ hk'e te leh.